Miqyaer-euq dawq lof-aer ngaeq-eu guiqlanq shardawq. Tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq lafkhoer yawdaef daef-eu gharduq, aqmyanluf yawduq baw-awr nae heulof-aer ngaeq-awq. Ngar tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq heu-aq, Miqyaer-euq saevdzeuf anr-awr, Miqyaer-euq gaq-eu jeq anr-eu uqtaf, Miqyaer-euq baoq anr-eu ma. Ngar Miqyaer-euq yaerbof lof-aer noeq-awr ngaeq-eu uqtaf, mrcaw nar-aq, ngaq-euq saevdzeuf yawshuif heu yawqjeq navluf-anr ghaqler nya-eu baoq anr-eu mae. Teumirnae nymq-mr ngar dzeurlaf-euq jeq hawr-eu mirtsaq khoertav nymq-mr pyeufluf-eu jeq-anr nuima maqcawv. Aqjeq mirnae aernar-aq, ngar Miqyaer-euq yaerbof lof-aer noeq-awr, Miqyaer-euq yaerbof lof-aer ngaeq-eu uqtaf, Miqyaer-euq yaerbof lof-aer yawdaef daef-eu ma. Khoermirnae ngar nuighaq maqbaq. Ngaq-euq shiqshaq lafnyir paw cawv-ir luf-eu khawf, lafkhoer paw-euq saflar tiqnan shar-ir tiqnan yawshuif pyeuflar luf-eu ma. Yawshaef khanqsaer tiqtiv shar-ir tiqtiv muiqlar parlar luf-eu ma. Nymq-mr ngar-aq, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq ma. Ngaq-euq lafkhoer jawr-eu Kali naeq-aer yawdaef daef-eu ma. Ngar tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq-aq, tiqpaw dzerdzaq-anr taef-aer parlar-eu maqngeur. Ngar-aq, saflar paw taf-eu khanq hawr-eu Miqyaer-euq yaerbof-anr taf-eu gar yawdaef daef-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer